Inilah yang dikaji oleh saintis. Mereka mengatakan bahawa matahari akan padam, dan apabila matahari padam, maka berakhirlah satu kehidupan yang besar. Dan Allah mengatakan idza syamsu kuwirat, apabila matahari padam, subhanallah, sama. Idza syamsu kuwirat wa idzal kawakibun tasarat, sama. Dan NASA telah mengira, mereka sangat takut matahari sudah semakin pudar dan bakal padam bila-bila masa. Tuan-tuan yang saya hormati, apakah sebenarnya matahari kita? Kalau bumi kita ini pejal, tetapi matahari besar, tetapi dia gas. Gasnya adalah gas hidrogen. Gas hidrogen ini dibakar siang dan malam. Untuk menghasilkan cahaya satu saat kita, dia membakar berjuta tan gas hidrogen. Setiap yang terbakar pasti akan habis just a matter of time. Walau banyak sekalipun telah terbakar berjuta tahun, beribu tahun, dia akan padam, kata saintis. Dan Allah misalkan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam, definitely. Dan NASA sekali lagi buat kiraan. Tapi tuan-tuan, jangan tengok banyak-banyak sangat kiraan mereka. Mereka hanyalah meneka-neka, tetapi Allah mengatakannya pasti. Iza syamsu kuwirat. Matahari, apabila matahari digulung mataharinya dan padam cahayanya. Dan apabila bintang telah padam, matahari adalah bintang yang paling dekat, maka dia akan hancur. Apabila habis gasnya, maka ia tinggal teras. Macam buah apple kita makan tinggal teras, maka itulah dipanggil neutron. Komputer saya nama neutron. Inilah saintis mengambil neutron, menunjukkan satu power yang sangat besar. Sebesar-besar bintang, apabila habis bakarannya, dia tinggal teras. Teras ini dipanggil neutron. Dipanggil neutron ini, dia keluar cahaya yang sangat-sangat terang. Kadang-kadang kita tengok dia lari ke atas langit, kita panggil bintang bereko. Itulah bintang yang sudah musnah. Wan najmi idza hawa, apabila bintang jatuh, hancur. Dan bintang yang bertaburan ini bakal hancur, sebab gas yang mereka ada terhad. Dan demikian juga matahari. Wan najmi idza hawa, demi bintang yang jatuh. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, ini ayat dalam surah An-Najm yang mengabarkan bahawa bintang akan jatuh daripada tempatnya. Dia akan jatuh lagi apabila saintis mengatakan apabila gasnya sudah habis, dia akan jatuh, hancur, dan dia akan terbang di langit seperti itu. Ahli tafsir mengatakan ini adalah bintang Tariq yang disebut dalam surah Tariq. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Was-samai wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu as-saqib. Allah menjawab, demi langit dan bintang Tariq. Apakah bintang Tariq? Bintang yang sangat menembusi. Bintang biasa cahayanya tidak menembusi sebagaimana bintang ini. Bintang ini nama bintang neutron. Bintang neutron sebelum dia mati, dia keluar sangat-sangat terang, yang kita dapat lihat dia melayang di udara. Dan itulah kata di tafsir sebagai An-Najm At-Tariq yang Allah sebut. Apakah kamu tahu tentang At-Tariq? An-Najm As-Saqib, yaitu bintang yang menembusi, cahaya yang menembusi. Dan inilah yang kita lihat, saksikan sekali-sekala. Kita panggil bintang bereko, meteorit dan sebagainya. Mari kita lihat riwayat hidup sebuah bintang. Bintang asalnya tidak ada. Dalam Al-Quran Allah mengatakan asal langit tidak ada, wahya dukhon. Ketika itu langit dalam bentuk dukhon, yakni asap, gas. Saintis mengatakan gas, Allah mengatakan dukhon. Dukhon ini kemudiannya dipanggil berdusta, yang kemudian menjadi bintang. Bintang yang baru lahir, bintang cahayanya tidak terang. Semakin menjadi dewasa semakin terang, dan kemuncak dia menjadi dewasa, terangnya sangat terang. Kemudian dia sampai tua sebagaimana kita juga, bintangnya semakin malam, akhirnya padam. Dan sebelum padam dipanggil, dalam istilah sains dipanggil red giant. Apabila satu bintang sudah menjadi red giant, dia bakal pecah, hancur, berkecai. Dan itulah yang kita perhatikan dalam ilmu falak.
Jadi kaji, dan kita boleh lihat dalam kajian-kajian yang mempunyai teleskop yang berkuasa tinggi, kadang-kadang kita dapat saksikan bintang yang sedang pecah. Subhanallah. Dan itu bakal berlaku pada matahari. Tuan-tuan, inilah sejarah bintang yang Allah sebut Tuhan. Langit asalnya berbentuk seperti Tuhan, yang sekarang kita lihat dia adalah dipenuhi dengan bintang-bintang. Walaqad zayyana as-sama dunya bimasabih, dan kami hiaskan langit dunia dengan bintang-bintang yang berbagai. Ini adalah gambar sekali lagi yang diambil oleh NASA. Kita pinjam, saya pinjam, dan gambar ini bukan gambar biasa. Gambar ini gambar bintang yang bertaburan. Kita lihat putih semuanya bintang, tetapi dalam spektrum tidak. Ada yang warna putih, ada yang kuning, ada yang biru, ada yang merah. Apa maksudnya? Itu ialah usia bintang. Yang biru itu baru lahir, kemudian yang putih sudah dewasa, kemudian yang kuning sudah tua, yang merah dia akan mati bila-bila masa. Ini ialah bintang yang bertaburan di langit. Kita dengan mata tak dapat lihat. Ini dilihat dengan spektrometer, dan kita dapat bezakan spektrum setiap bintang dan bintang yang ini gambar benar. Segubus bintang diambil gambar dengan spektrum, dia menghasilkan gambar berbagai-bagai. Dan kalaulah bintang itu cahayanya biru, dia masih muda. Kalau putih, dia tengah-tengah, dia sedang remaja, pemuda. Kalau dia kuning, maksudnya dia sudah tua. Dan yang merah, dia hampir mati. Apakah warna matahari kita, bintang kita? Jangan terkejut tuan-tuan, warna bintang kita sangat-sangat merah. Iza syamsu kuwirat, wa izan nujumu qadarat, wa izal jibalu suyirat, wa izal insyaru tilat, wa izal hususyarat, wa izal bihar sujurat. Subhanallah. Tuan-tuan, tidakkah kita menggeletar baca ayatnya? Iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa izan nujumu qadarat, apabila seluruh bintang-bintang bertaburan padam. Wa izal jibalu suyirat, apabila gunung ganang hancur dan bertaburan, diperjalankan. Wa izal insyaru tilat, apabila unta betina ditinggalkan. Wa izal hususyarat, apabila binatang buas dikumpulkan. Wa izal bihar sujurat, apabila lautan terbakar. Tuan-tuan yang saya hormati, Allah mengatakan apabila menjelang kiamat laut terbakar. Wa izal bihar sujurat, lautan terbakar. Hari ini kalau kita ada kebakaran, kita panggil bomba padamkan dengan air. Menjelang kiamat air yang terbakar. Ainal mabar, nak lagi mana lagi? Menjelang kiamat air itu yang terbakar. Saintis kata air ini boleh terbakar sebab unsur air itulah hidrogen dan oksigen. Allah cantumkan oksigen dan hidrogen menjadi air. Oksigen membakar, hidrogen terbakar. Allah cantumkan jadi air yang memadamkan bakar. Subhanallah. Dan sekarang saintis menguraikan air menjadi hidrogen dan oksigen, menjadi tenaga untuk kenderaan baru. Hari ini petrol akan diganti dengan air. Air akan dipecah kepada oksigen dan hidrogen dan terbakar. Kalaulah sangat panas, air akan terurai pada hidrogen dan oksigen, kata saintis, dan dia akan terbakar. Allah kata izza syam wizal bihar sujurat, apabila lautan terbakar. Ini gambaran menjelang kiamat. Dan ini tafsir daripada Ibnu Katsir, menceritakan apa yang kita sebut tadi adalah benar-benar berlaku. Apabila matahari digulung, diliputi ataupun diseliputi dengan yang lain, dan akhirnya dia terpadam, sebagaimana yang disebut di sini. Dan bintang-bintang akan bertaburan jatuh, hilang cahayanya. Gunung ganang akan hancur, lebur, dan tinggal bumi rata serata-ratanya. Binatang buas pun dikumpulkan, dan seterusnya, menggambarkan satu katastrofi yang bakal berlaku, benar-benar berlaku. Dan di sini kita berada dalam kompleks kita, kompleks matahari,
yang mataharinya warnanya sangat menakutkan. Tadi kita lihat yang warna merah, biru, yang warna putih itu yang masih muda, biru masih kecil, yang kuning sudah dewasa, yang merah bakal mati bila masa. Dan matahari kita spektrumnya warna kuning merah. Lebih baik tak tahu daripada tahu. Matahari kita spektrumnya kuning kemerahan, antara kuning dan merah. Dan Al-Quran juga menyatakan bahawa iqrabat sa'ah wa insyaqqal qamar, ketika Rasulullah itu kiamat sudah hampir, bintang telah terbelah. Dan apabila ketika Rasulullah sudah hampir kiamat, kita lagi hampir. Matahari kita menggambarkan bahawa kita di hujung perjalanan. Kita lihat dalam dua segi tadi, dan inilah matahari kita, warnanya kuning merah, masih ada kuning tuan-tuan. Kalaulah dia pecah, dia sudah merah semua. Masih ada kuning dan dia bakal setiap saatnya berjuta-juta tan gas hidrogen. Gas ini akan habis. Untuk memberikan kita cahaya secara percuma, satu saat cahaya percuma, dia terpaksa membayar gas berjuta bilion tan, dan kita dapat percuma cahaya. Kalau kita kena bayar cahaya ini, sebagaimana kita bayar tenaga nasional, agak-agak berapa? Agak-agak berapakah yang kita harus bayar cahaya matahari? Sekiranya kita harus bayar seperti bagaimana kita bayar tenaga nasional. Saya suruh pelajar saya kira. Dia kata setengah jam cahaya matahari percuma ini tak dapat kita bayar dengan seluruh harta di atas muka bumi. Itu pelajar saya kata. Tak perlu bayar. Kalau nak bayar setahun sekali sebut subhanallah, alhamdulillah, cukup. Kalau dah kita ingat setahun sekali, cahaya percuma, tak kira lagi dengan udara oksigen, dengan segala nikmat yang Allah berikan, dengan tubuh badan kita dan segala-galanya. Dan kita letih di situ, letih memikirkan betapa agung ciptaan Allah. Dan ini gambar benar-benar di atas matahari, menjulang-julang, membakar gas hidrogen begitu lama, beribu tahun, berjuta tahun, dan yang terbakar pasti akan habis bakarannya. Dan tuan-tuan coba lihat, pelajar matematik boleh kira dq dt equals minus kt. dq dt equal minus kq. Bawa q ke bawah, bawa dt ke atas. Kita integrate, kita dapat log q equal minus k t plus c, ataupun qt equals e exponent to the power of kt. Let t tends to 0 to t naught, then qt tends to 0. Definitely matematik kata matahari padam, pasti.